Kouchik Rissol, komiser de la NLTA, bonzour e mersi ou finn aksepte pou reponn a nou bann kestion azordi. Bonzour mem, e mersi ki ou donn mwa lokazion pou kapav exprim enpe, explik enpe ki pe pase a la NLTA. Tou bann dimoun ki mo'nn zwenn, dir bizin pran lokal pou vinn NLTA, telman bizin atann, perdi enn zourne, ouswa mem bizin vinn lelandime. Se enn gro problem ki pe dire depi dezane. Kifer pa pe resi trouv enn solision pou sa? Ofet, ou kone, depi bien lontan, mo krwar lepiblik pa pe kone, ki nou pe pran boukou bann mezir ki kapav soulaz sa problem lake la. E anmemtan, nou pe travay lor bann proze ki pou al anlign biento, taler mo pou explik ou ki bann zafer ki nou pe fer, ki pe biento pou finalize enn bon parti. Ofet, lake, seki pe arive, kan mo get nou bann statistik, nou ena de gro tranzaksion ki fer isi. Bann deklarasion ki dimoun vini, vinn renouvle. Nou ena bann renouvle, bann permi, ki li taxi, ki li A-carrier, B-carrier, contract car, contract bus. E nou ena le papie gaz, aste vant, transfer ownership. Se sa bann gro tranzaksion ki a la NTA pe atir boukou dimoun. Oparavan, nou desantralize. Nou met enn sub-office ki fer tou tranzaksion a Curepipe, ena enn a Flacq, e ena enn EAB, Emmanuel Anquetil Building, Port Louis. Me avek letan, kan nou trouve ki papie gaz ki pe gagn pli boukou pe fer, ek li pe osi melanz avek bann lezot tranzaksion head office klasik, nou dir, be dan Emmanuel Anquetil, dimoun la pou bizin al rezistre pou takse so vwatir, se pa mem papie laba. Alor, nou dir, nou fer enn plas kot zot tou, enn sel kou fini fer tou travay. Laba, nou deza ti ena enn sub-office ki ti pe fer tou tranzaksion. Nou dir, be non, nou fer zis papie gaz la. Pou fer enn papie gaz, se sa ki pe kre enpe problem dan Port Louis. Se nou ena sis kontwar, nou pe gagn lafoul ki ti 200 avan, apepre 200, 250, aster nou vinn 400, 450 dan lespas de, trwa mwa. E tou sa bann dimoun la pe vini, kan zot vini, zot vinn lor kontwar pou tir enn papie gaz apre verifikasion bann dokiman, apre verifikasion bann sistem. Parski enn papie gaz, ki ete sa so linportans, se pou montre ki sa aster ki pou aste la, pena lien, pena okenn loan lor sa loto la. Alor, lerla li safe, li kone avek konfor ki loto la, ok, mo kapav aste li. Sa se papie gaz. Kan li fini fer sa papie gaz la, li bizin al takse vwatir la. Takse li, rezistrar, ki li online, parski rezistrar ena enn sistem online, seki mo'nn aprann, ki li ale fizikman, li fer li. Apre, li bizin revinn kot nou pou tir horsepower lor so non, seki inn aste loto la. Right? Savedir, kan li fer sa zafer la, li ale vini, laplipar ditan, boukou dimoun seki inn aprann sa, osi mo'nn aprann, zot met bann azan ladan. Azan la, kan li vini, azan enn konsesioner kot inn aste loto, oubien enn dimoun ki pe rod fer sa. Mem lor Facebook, mo trouve ena dimoun pe rod ranplas NLTA, zot pe met zot nimero, ki zot kapav fer bann zafer la. Ek zot vinn avek boukou, plizier bann tranzaksion la, avek bann lezot tranzaksion ankor. Lerla nou met enn sistem laba, nou dir, be, nou met zis trwa tranzaksion par dimoun. Kifer? Parski si mwa mo dan lake, devan mwa ena enn azan. Li amenn omwin trwa. Li fer trwa, li ale, mwa mo kapav pase apre. Me si li amenn 10, mo bizin res atann. Parski se sa ki le problem. Me tousala, nou pran bann mezir laba, kot, kouma mo dir, nou met trwa tranzaksion par dimoun, kot dimoun, ena bann dimoun pa pe kontan, parski li pa pe panse so kamarad pou penalize. Right? Se sa enpe. Apre, kouma mo pe dir, nou gagn refoulman enn kout, kot ena boukou dimoun pe aste vande, pe aste loto, tranzaksion, kot sa inn vinn enpe tro boukou mem. Me la, kan li vinn tro boukou, ki nou pe fer depi enpe lontan, nou pe travay lor la, ki nou pe travay ansam avek rezistrar pou gete kouma nou kapav konekte ar so sistem. Se fer sa papie gaz la, se vinn anlign. Me ou kone, kan nou fer enn zafer IT, ena boukou bann sekirite ki nou bizin gete. Me an atandan, Kouchik Rissol, problem la, li res antie. Dimoun vini, pe res atann, zot pe bizin vinn lelandime. Yer mem, mo ti la, 15h35, kontwar fini ferme, alor se enn lake dimoun pe atann. Eski mank staff? Wi, la mo bizin remersie Minister Servis Sivil, mo bizin remersie mo minister, mo bizin remersie PMO, ki pe donn nou enn bon koudme lor la. Kouma nou pou gagn nou bann staff, right? kouma nou pou, kot nou marke, nou pe gagne. Ek bien resan, nou finn fer bann transfer, right, kot transfer ki fer, parski ena bann ofisie ki ti demann zot transfer avan, bann nouvo, nouvel ki pe rantre, pe bizin train zot, right? Si yer ou ti la, ou trouve kot partou ena de staff pe asize, enn la se fek rantre sa. Lot la pe montre li. Parski apre li, sa lot ki pe montre li la, li gagn transfer, li pou ranplase. Me la, se sa enn pe sousi. Lot dayer, mo dir ou, nou ena Registration Licensing Officer ki dan nou establishment. Apar sa, nou ena bann MSO ki sa se, li kapav bouze, me sa RLO la, sa Registration Licensing, sa li permanan. Bann la pa pe bouze. Mo ena 14 RLO ek mo ena 18 MSO ki Acacie. Apar bann lezot plas kot nou ena bann MSO. Me sa bann MSO la, zot la, oparavan, ou kone, mo ti enn sirkiler fek-fek la, lor lapres partou, kot dernie tiket done 3 er. Me finn ariv bann insidan, mo pa kone si pou apel sa enn insidan ou non, kot bann la, bann MSO, san nou kone la, zot donn tiket pli boner, zot arete. Me sa kan vinn ver nou, la nou sey gete kouma pou palie sa problem la. Me damage has already been done. Right? La nou bizin rant ladan, gete ki pe arive, kifer zot aret e donn tiket boner. Me apre sa, nou trouv bann solision. Kifer ou swa pa met enn sistem de shift ki enn dimoun li pran enpe pli tar pou li kapav res pli tar, apre 4 er, pou ki permet zisteman ki tou bann dimoun ki atann, ki gagn kart. Enn lot zafer osi, zot donn kart ziska 3 er. Me arive 3 er edmi, ofisie la pe aret travay li. Zisteman, mo dir ou, sa, mo fer ofisie aret travay. Me kifer donn tou sa kart la, alor ki zot pa pou kapav get tou sa dimoun la? Kifer zot pa donn lakantite kart ki zot pou kapav trete? Zisteman, ofet, nou donn sa cashier's allowance la pou, alafin, zot atann dernie dimoun ale, lerla ki zot kapav ferm zot lakes. Me seki pe arive la, yer ou'nn trouve, right? Ver 4 er 15, par la nou ti anba, nou ti vini, ti vid, right? Ti ena dimoun. Non, kareman, bann ofisie met sak lor zepol, al lakaz. Ou trouve, samem ou trouve. Alor ki dimoun la, pena enn kominikasion deza avek bann piblik, pa informe, be vwala, nou ferme, nou pa pou kapav get zot, vini demin, pa'nn rod stamp kart, bann dimoun la inn koumans ankoler, definitivman. Non, me sa mo pe dir ou. Aster, toulezour dimoun pou vinn la pou ankoler, me aster, si anba pe fer li, mo pa ti kone, mwa. Ou rapel, yer, kan mo'nn desann anba, kan mo'nn trouv sa, mo'nn rantre, mo'nn gete ki pe pase. Mo pa konn nanye, nou pa konn nanye la ki pe pase. Me selman, nou ena enn kad, enn striktir dan NLTA, kot ena bann diferan ofisie ki bizin al check sa. Kan zot ale, zot gagn mem repons. Parey kouma mo'nn dir ou, sa analozi mo'nn fer avek ou la, nou gagn sa bann repons la. Be ki nou pou fer apar sa? Aster, mo dir ou enn lot zafer, seki nou pou fer, se nou bizin al anlign. Kan nou al anlign, nou fer laplipar bann tranzaksion, insesaman, la, nou fer, ou kone, mo krwar dimoun pa kone ki ou kapav renouvle ou deklarasion anlign pou bann private vehicle. Ena boukou dimoun kone, ena enpe pa, ena osi pa kone. Me mo'nn koz avek de trwa dimoun, bann la dir mwa ki sistem la, li crash, zot pa resi efektie. Non, li pa crash. Dimoun nek met enn mo, crash, crash. Ofet, ou kone, boukou dimoun, zot al lapos. Lapos pa konekte ar nou sistem kan ou fer, kan ou renouvle ou deklarasion. Nou, bann la osi pe travay de zot kote pou konekte. Mo pa kone kan, nou, nou pare, nou, hein, pou konekte. Me aster kan ou al laba, kan ou pe fer ou deklarasion, li pa pe rant dan mo sistem, li. Ofet, ki pe arive, bann la zot donn nou enn pendrive, apre enn mwa, de mwa, anfin, periodikali, zot donn nou sa, ki ler nou pran sa, nou vini, lerla nou met lor nou sistem, be sa kantite zot fer la, sa kantite isi nou fer la. Enn defwa, ena bann backlog, kot nou pa kapav, enn par enn, bizin cheke la, bizin mete. Tir lor Excel, met lor nou sistem, bizin tape. Me samem ki nou pe dir bann la, nou bizin konekte ar zot. Sa nou pe fer. Me lerla sa dimoun la kan fer sa laba, kan li pe vini lot kou, li pe rant anlign. Be li pena, li pa dan nou sistem. Alor nou sistem pe dir li bloke. Swa ou ena lamann, mo pa kone, enn zafer koumsa. Be lerla ki nou dir bann dimoun, ti bann kominike sa osi. Ki bann dimoun vinn dan NTA, vinn fer zot deklarasion NTA, apartir sa, zot kapav al anlign, pa pou ninport, pou bann private vehicle, mo pe koze la. La, lor la, nou pe gref sa lor enn faz 2. Faz 2 la, ki vedir, samem ki insesaman nou pe fini fer testing la, hein. Se renouvle bann patant contract car, contract bus e carrier, B carrier, taxi, tou anlign. Right? Me sa nou pe travay, kouma li vini. Kouma nou fini fer testing, kouma nou kone si nou kapav avoy li. Il est vrai, IT sa, kapav ena bann ti teething problem apre, kot nou koumans sove enn par enn. Pa ena okenn problem la. Get kouma nou risk bann done depi fitness center osi. Right? Kot ena bann konsesioner, kriye inpe lor la. Wi. Zot pa konpran ki pase. Zot dir, be NTA, NTA, NTA. Ou kone, kan pe risk bann done depi fitness center, lor zot bann fitness, lor zot bann engine number, zot chassis number, right? Enn defwa arive, bann la mal donn enn sif. Enn sif sanze la. Parski nou blok sistem la. Enn lot zafer ki'nn arive, registrar osi, li link ladan. Registrar, seki mo konpran, zot inn sanz, zot inn upgrade zot sistem. Me ler zot inn upgrade zot sistem, sa sistem ki ti ena avan la, li bizin koz avek sa lot version la. Alor, antretan, bann konsesioner rant dan li, pa pe kapav rantre. Zot pe dir, be sistem la pa bon. Anfet, pa sa ki'nn arive. Me antretan, bann IT, zot pe koumans fer sa de sistem la koze. Wi. Aster inn solve. Me tou sa bann zafer la, se bann zafer teknik, right? Kot nou ena bann IT, registrar ena so IT, ena fitness center ena so IT, bann IT la, si zot pe koze, zot pe sey deblok sa bann zafer la. Be, anliny, kan nou pou vini, kouma mo pe dir ou, tou sa la pou bizin integre. Right? Me lerla kan pou fer sa, lerla nou pa pou bizin met lake, me aster fode dimoun la osi, li aret vinn la, kan nou met enn zafer anliny. Li koumans fer li online. Get kouma nou gagn de trwa zour de sela, nou gagn enn, sipa de ka isi, kot zot vinn avek zot MVL, zot atann de trwa ler tan pou nanye, pou deklarasion. Be kan zot vini, zot deza dan sistem. Be zot ti kapav fer li anliny. Me zot vinn la, zot pe met lake, kan vinn devan, li pe dir, be, ena, ti kapav met online. Li dir, non, nou ena boukou zafer pou fer dan Port Louis, be akoz sa nou vinn la. Be zot pa pe fer li anliny. Se sa bann issue ki nou pe gagne. Me lor sistem kart la, pou nou revinn a sa, kifer pa donn le nomb ki zot kapav trete? Mo explik ou. Fer zot donn an plis ziska 3 er, me apre zot pou dir dimoun la, be, sorry, nou pe ferme. Mo explik ou. Touletan, nou pe koz KASI la, hein. KASI, bann lezot pa soke. Nou pe koz KASI, touletan, tan dernie dimoun la, la, nou bann ofisie pa zot. Parski kifer, se pli fasil pou nou fer sa. Nou ferm partou. Savedir tou dimoun ki fini rantre 3 er, zot andan zot, zot pa deor. Alor, se ale vit. Me fode tou kontwar ranpli sa. Swa maximum ranpli. Pa maximum vid, swa res enn sel kontwar. Donk, ena enn problem de staff. Pa staff. Nou ena nou staff. Ena enn lot issue ki pe arive, ki nou, sa mem nou pe bizin travay pou al anliny pli vit ki kapav. E, bon, mo pe dir ou, sa, isi, NLTA KASI, nou ti ena enn sistem ticketing. Ticketing, savedir lematin kan kikenn vini, li gagn so tiket. Kan li gagn so tiket, ki zot pe fer? Zot pe get bann nimero, so nimero, li kone li kapav sorti enn kout, apre li vini, nimero la kapav pa pou pase. Li fini kone apepre. Wi. Tou dernieman, apre 7 an ki nou met sa sistem la isi, kot sistem la, li fini, li nepli marse. Alor, li fini fer so lifetime. Avan li fer sa, lifetime la, li ti fini lans enn procurement, bid, right? Tender. Ki pe pran letan, parski nou ena lor e-Proc aster, electronic procurement. Savedir nou ena bann diferan bann letan ki bizin atann avan nou kapav pran kikenn. Lontan, li ti lor papie, vit, vit nou ti pe fer, nou ti pe gard bann lespas, letan la, me selman nou ti pe al vit. Aster bizin al lor e-Proc. Right? Kan li al lor e-Proc, se sa ki pe tard nou. Nou fini lans tender, nou pa pe, zot pou evalie kiksoz la, pou evalie, pou nou kapav remet li an plas, ticketing system la. Me se sa, sa osi pe kre enn problem la, anba. Parski la, pe donn zot avek enn karton, zot pa pe trouv ki nimero pe arive, pe bizin kanaliz zot. E sa osi pe kre enn ti lafoul anba. Sa. Apre, ou kone, nou ena enn lot mezir ki nou mete anba, ki inn soulaz inpe, nou kapav dir ou, pou bann dealers, bann dimoun, bann konpagni ki pe inport bann loto nef, sa second hand. Lontan, zot ti bizin avoy enn dimoun la, enn pake aplikasion, pou zot kapav pas sa, pou zot donn zot bann klian loto nef, swa second hand, landime, swa dan semenn, dan zour ki vini. Sa osi, nou fer enn sistem ki nou donn otorizasion, permision bann dealers pou fer sa. Nou ena kat dealers ki fini rantre. Nou ena Lille, nou ena ABC Motors, nou ena Access, nou ena Toyota. Ok. Zot gagn nou training, tou zafer, me nou kontrole par deryer parski nou donn zot horsepower. Nou horsepower, ki li kouma enn biye de bank sa, bien sekirize tou, pa kapav donn tou dimoun sa. Me zot sign enn kontra ar nou, ek nou monitor zot lor nou sistem, mem nou bann ofisie al laba, mem ki sakenn ant zot, zot ena enn dedicated ofisie isi, ninport ki problem zot. Me sa bann kaptenn, ok. La, pou linstan, nou pou lans pou ankor bann lezot dealers. Pa lwin ki yer, ena MCAR inn apros nou. La, nou pe travay lor la, nou pou donn nou osi permision pou fer li. Kifer nou pe donn bann dealers koumsa, nou bizin get enn kriter. Mo pa kapav enn dealer, par mwa, mo vann 10 set loto, mo pa anvi gagn horsepower NLTA. Right? Li pa lozik. Apre, li pa sekirite pou mwa. Pa enn sekirite. Sa bann konsesioner ki, sa bann dealers ki nou pe mete la, se zot repite deor osi, zot dan zot mezon mer deor. Si zame ena enn falsifikasion, enn problem ki leve, enn repitasion ki pou gate. Me par kont, si mo met Rissol Company Limited, mo koumans fer sa, mo dir, donn mwa horsepower. Pi demin, mo pa kone si pa enn kikenn kapav dir, be, dir mwa, be, to kone, mo pe aste loto la. Me fer li pou mwa, tir horsepower la. Kot mo pou kone? Pa pou ena kontrol. Pa pou ena kontrol. Li pou vinn enn lot problem, sa kot la ki nou bizin solve. Me se sa bann zafer ki nou pe travay lor bann. Ena boukou bann konsesioner pe dir, be kifer pa fer sa, kifer lot zafer online. Tou zafer nou pe fer. Zot pa pe okouran. E nou osi, nou pa ansam ar zot, nou pa pe koz ar zot, parski ena tro boukou. Me selman nou pe fer li. La, nou ena enn kriter ki nou pe travay pou gete kisannla kapav elizib pou rant dan sa zafer tir horsepower zot mem la. Sa osi nou pe fer. Me zot bizin atann, parski nou, mwa, mo dir ou, nou dan enn kad legal ki nou bizin respekte. De par sa kad legal, nou ena bann prosedir ki nou mete, parski dimoun, si enn zafer mal pase, se nou ki responsab. Nou ki pou bizin reponn par la. Pa konsesioner, pa personn. Akoz sa, nou bizin fer atansion bien. Be, inpe sa bann zafer la ki pe pase. Ek pou, mo pou dir ou, pou sa zafer lafoul la, mo kapav dir lepiblik ki nou pe fer tou pou tou, ki li online, ki tou zafer, me li pe pran so letan akoz pa pe pran, nou fini koumans travay depi de, trwa lane de sa, parski nou bizin get tou nou sistem. Nou sistem, ou kone, isi dan NLTA, kasi, par zour, aster, nou gagn apepre 850 dimoun ki vini, tranzaksion. Enn dimoun kapav ena de tranzaksion tou, nou pa kone. Trwa tranzaksion maximum ki nou. Dan tou mo bann kot nou desantralize, 250, 200 dimoun pe vini. Panse si nou pa ti desantraliz sa bann biro la, sa bann tranzaksion la, dan Curepipe, EAB, swa Flacq, ki ti pou ariv nou isi? Avek nou 750 dimoun, ti pou avek 1500, 2000 dimoun par zour. Kouma nou ti pou zer sa? Me sa nou eski fer li, zot pe pans pou desantraliz ankor plis la NLTA? Kone, nou desantralize. Dan lezot rezion. Nou pa ena problem pou desantralize. Nou bizin desantralize an fonksion ki kote li ete, right? Kouma nou sistem nou kapav mete, komie dimoun nou ena staff pou nou mete, right? Tousala nou bizin gete. Nou kapav desantralize, nou pa ena problem lor la, me si nou pa al anlign, ki fer mo bizin desantralize? Parski mo pa le desantralize pou dimoun ankor koumans vini, kontign vini. Nou kapav desantralize pou de, trwa lezot tranzaksion, ki enn dimoun kapav fer enn argiman, mo dir pa wi, fer pa desantralize pou sa bann ti, ti, ti zafer. Me mo pa kapav pey enn lwaye, met mo bann staff, mo ena enn veikil ki bizin al fer dispatch gramatin tanto, mo ena bann sofer ki inplike, ki bizin pey overtime, mo ena tou sa bann zafer la. Mo bizin get tou sa bann zafer la pou gete an fonksion tranzaksion, ki li pe amenn mwa, ki li pe amenn dimoun la. Right? Parski mo accountable tou sa bann zafer la. Aster, si mo nek pran desizion, dir, be, nou pe avoy sa X, Y plas. Be mo bizin kone ki mo pe fer. Me tou sa bann gro tranzaksion la, sa pe baskil anlign. Insesaman, li pou vini la. Ou pou koumans tande ou mem. Me ena bann ti tranzaksion, kapav fer li dan lapos. Ou kapav fer li isi. NLTA pa bizin vinn avek enn kanpagn dinformasion, de sansibilizasion o piblik pou fer zot kone ki bann servis zot ena. Ou kone, nou ena nou website. Ena defwa, nou met li lor bann zournal, right? Ki nou ena nou website, ena tou seki ou panse la. Ena tou tranzaksion ki ena, tou bann papie ki bizin, tou bann prosedir ki ena la. E anmemtan, nou ena bann polisi ki nou an plas intern, sa osi ena laba. Tou ena laba. Me dimoun, mo pa kone si zot kone, zot pa kone, me lor Facebook zot kone. Right? NLTA, se sa, zot pa pou kone, me zot kapav rant dan NLTA, tcheke. Apre, lor Facebook, mo pou dir ou, ena boukou dimoun pas bann remark lor NLTA ki li insit a fer krwar ki NLTA pa fonksione. Ofe, si ou kone konbien travay nou fer, get mo pou donn ou enn statistik pa pe gaz, right? Par mwa, mo pe dir ou la, par mwa, mo pran 2023, right? Ziska a se zour. Nou ena diferan, nou ena individiel, individiel, enn dimoun vann, mwa, mo vann avek li. Mo ena enn konpagni, konpagni vande aste. Mo ena enn individiel, mwa, mo vann avek enn konpagni. Mo ena enn konpagni, li vann avek enn individiel. Tousala, se par mwa, apepre kat, get la, bann sif la, 4500, 3000. Ou, si ou fer enn average, 5000 par mwa nou gagne, papie gaz. Total, get ziska ler zilye a me, apepre enn an, 43 000 aste vant. Avek sis ofisie, avek mo 14 ofisie isi, mo 18 MSO, right? Kouma ou kapav fer? Me bizin avoy li anlign. Sa mo pe dir ou, me tou bann zafer nou pe fer, pa avoy anlign, me nou pe fer li. Li pa antre, nou pe asize, krwaz lebra, nou pe atann lake anba, bann la pe fer dezord, right? Gramatin tanto, ou trouv zot lor Facebook, lor partou. Me lor Facebook, kan mwa, mo invit bann dimoun ki lor Facebook, right? Mo pas enn mesaz. Wi, mo invit bann dimoun lor Facebook, si zot ena enn problem, pa vinn lor Facebook, parski zot pa pe kone ki nou pe fer andan. Pran randevou ar mwa, 202 28 19, mo sekreter, mo pou akeyir zot dan mo biro, mo pou montre zot ki nou pe fer, ki nou pa pe fer. Me ler zot vinn lor Facebook, zot montre ki antre nanye pa pe marse, ki fo. E li pa bon ki zot fer koumsa. Vini, vini mo zwenn zot avek mo bann ofisie, nou met tou devan zot. Apre lerla, zot poz nou kestion, nou pou reponn zot. Pena okenn problem. Me pa vinn fer bann zafer ki insit dimoun, ki sa li montre lapopilasion ki ena pa pe marse, me li, ki fo, ki fo. Pandan Covid, ti fer enn sistem dord alfabetik, kifer pa remet sa an plas? Nou panse lor la. Me selman, ou kone, tou depann, si nou fer alfabetik, nou bliye online, nou pe al online. Si nou fer alfabetik, nou bizin get enn kout, analize ki bann alfabet ki ena pli boukou ki dan sa kreno la. Right? Pou Covid, nou ti fer li. Right? Me la, avek sa bann zafer papie gaz, lake, diferan bann zafer ki pe vini, bann azan, right? Nou gagn problem avek azan. Azan so alfabet, li kapav pa pe rant dan enn, li pe vinn apre. Tou sa bann, ena enn konpleksite deryer sa. Nou kapav dir, wi, nou fer alfabet, me nou bizin analize. Get kouma yer ou ti anba, nou ti gete. Ti ena apepre 15 azan. Sa 15 azan la, zot pe vinn pou enn konpagni, swa zot pe vinn pou bann diferan dimoun ki zot pran bann dimoun. Me si mo met alfabetik, kouma li fer? Si so alfabetik pa pe rantre, li pou vinn apre 3, 4 zour. Epi sa bann zafer la nou pe gete, parski ou kone, lavant avek bann tranzaksion inn ogmante. Parski mo panse ki ena enn lasenn ki pe pase, kot ena bann loto pe vande, alor dan lasenn, dimoun pe aste, e par deryer, loto ki ti ena pe pas sa par deryer, dan enn fami, ena trwa, kat loto aste. Me se inpe sa ki pe pase. Akoz sa ki li pe ogmante, lafoul. Me mo kapav rasir ou, mo kapav rasir ou, mo kapav rasir lepiblik, ki nou pe fer tou pou met anlign. Ensesaman, nou koumans tande, minis pou koumans inform bann zafer. Savedir, la, azordi, kan nou pe koze la, dan konbien letan exakteman ou kapav dir nou ki, vwala, sa bann prosedir la pou resi vinn anlign, bann dimoun pou kapav fer li par zotmem? Disi konbien letan ou kapav donn piblik? Mo kapav dir ou ki NLTA avek minister, mem avek rezistrar, parski tousala, mo pe koz papie gaz la, hein. Kot ensesaman, mo pa kapav dir ou, parski li pa depann zis lor NLTA. Disi set ane si ou? Set ane si, set ane si. Ena dimoun kapav vinn dir, be, lane dernie ti sa, lane davan ti sa, lane ti pa dir. Pa nou ki dir sa. Ena dimoun ki dir. Right? Nou, nou kone ki nou pe fer, nou pe gete, parski ou kone, kan nou met enn zafer anlign, li pa zis NLTA avek State Informatics Limited ki fer sa. Nou bizin pas par Government Online Center. Nou ena enn zafer ki apel IT Security Service, ITU. Li bizin check tou sa bann sistem la. Savedir sa software la andan, tou sa bann zafer la, se pa ena tansion kikenn kapav rant enn kout. Right? Nou fini sa aster. Lerla, li pas ar GOC, pas lor sistem, nou bizin teste. Li fer enn letan, ena bann la, zot ena zot prosedir, zot kad legal, zot si. Zot bizin swiv zot prosedir, vwala. Me nou pa depann lor noumem pou nou kapav donn enn repons. Li depann lor tro boukou instans, pou mo kapav dir, si nek mwa, mo kapav dir, be, si mo met enn kontrakter pou mont enn lakaz, be, dan enn mwa, mo pou gagn li. Asa si kontrakter la dir, be non, mo bizin depann lor mo pint, lor mo ferayer, lor mo dimoun ki pou fouye. Me li pa pou kapav dir ou ki exak, exak. Li kapav gard enn kreno, me li difisil pou dir. La, si mo dir enn kreno, mo pa kone si bann la pe kapav Donn nou bann zafer ki li gagn nou. Inpe sa bann zafer la ki nou kouinse. Me ou pe donn lagaranti o piblik ki la NLTA pe vinn avek enn sistem online pou permet ki arete gagn sa problem d'atant. Wi, wi, wi. Ki pe perdi. Sa mo kapav dir ou, ziska lafin lane, nou bizin fini koumans li. Right? Mo dir nou fini koumans li. Osi, inpe sa bann problem la ki pe sirzi, me li bon donn mwa lokazion pou inpe explik inpe ki pe arive. Be, mersi osi pou letan. Non, mersi ou mem. E reponn a bann kestion. Wi. Mersi. Mersi.